Ntxhais ntsuag tau ua niam yau. Sim neej no lub neej uas ua ntsuag yus tsis muaj txoj hau kev xaiv. Yus lub neej yus txoj sia nyob tag nrho rau ntawm luag tej, es cia seb luag tej tau tes rau qhov twg yus mus qhov ntawd. Txawm yuav tsis nyiam yuav tsis xav tau los yuav tau qi muag nti ua raws li luag hais, vim yus tsis muaj txoj hau kev xaiv mas tu siab tshaj plaws li os ib tsoom me kwv tij neej tsa sawv daws. Es zoo siab ntau hnub no kuj tau txais ib lub me neej tu tu siab tas zog xa tuaj ntawm ib tug me phauj thiab. Nws kuj hais tias lub neej ntsuag ua rau luag quab yuam mas thiaj txawj kib siab thiab mob siab tshaj plaws li lawm. Sim neej no yog leej twg tsis raug yog piav xwb ces ntshe nej yeej yuav tsis paub hais tias txoj kev mob siab kib siab ntawd yog zoo li cas thiab. Yus yog me nyuam ntsuag, yog ib tug khaub ntxhais xwb ua cas yus niam tsis muaj txoj hau kev xaiv. Yus ib pab me nus muag los ua cas niam tsis txawj sib hlub, tsis txawj sib xam pom, tsis txawj sib rub. Muab xav los txog mas tu tu lub siab tshaj plaws thiaj li muab txiav txim siab piav rau saum huab saum cua no rau sawv daws tau hnov, seb puas yuav xam me ntsis thiab seb puas muaj leej twg lub neej es zoo li kuv lub thiab. Es txawm kuv zaj dab neeg ntawm no kuv cov me dab laug, cov me nyab sawv daws nej tau hnov lawm los thov nej ho zam lub txim thiab. Kuj tsis yog yuav mos mos nej txheej tab sis mas yus nim los ua ib zaug poj nrauj es tsis muaj chaw piav rau leej twg thiaj li muab piav rau saum huab cua no xwb os. Tus muam no kuj hais li ntawm no es cia rau kuv muab tus muam no los yog tus phauj no lub neej piav rau peb mloog seb ho yuav txaus tu siab txaus mob siab npaum li cas thiab. Tus muam los yog tus phauj no nws kuj hais tias, kuv niam thiab kuv txiv nkawd sib yuav, nkawd yug tau peb rau leej me nyuam. Kuv yog tus me nyuam thib ob uas yog tus me ntxhais, kuv muaj ib tug tij laug uas hlob kuv. Lub caij nyoog uas yug kuv no ces tab tom tav tau lub nyuag caij uas neeg khiav khiav zom zaws los mus Thaib mas ntuj nyuaj tshaj plaws. Kuv tseem nco tau puag thaum ub kuv niam tseem nyob, mas kuv mloog tau hais tias kuv lub neej muaj kev kaj siab tshaj plaws. Yus mus liaj mus teb los yus tsis nco qab txhawj, nyob hauv tsev los yus tsis nco qab rhiab. Yus muaj yus niam ib nyuag muab plab dim haus xwb twb tsis mob loj, mob me me xwb los yus twb niam nroos kiag rau yus niam tias niam, kuv nim mob mob plab, kuv nim mob mob taub hau es yuav ua li cas? Ces yus niam twb txhawj txhawj yus, twb nrhiav tshuaj zoj zeeg los rau yus noj, mob plab ces twb los zaws, mob taub hau ces twb nrhiav tshuaj los rau noj los kav yus. Yus lub neej sov siab hlo tsis nco qab nyuaj dab tsi. Tab sis niaj hnub nim no ces yus twb mob loj loj lawm los yus tseem dag rau lawv hais tias kuv es kuv twb tsis mob, kuv twb tsis ua li cas, tsis txhob txhawj. Es tsis muaj yus niam lawm es nim no yus niam tsis paub yuav nroo rau leej twg, xam tus twg los ua cas yus tsis zoo ua nyuj tsis zoo ua tsiav li puag thaum yus yau yau lawm. Kuv nco tsis tau hais tias lub caij nyoog ntawd xyov yog muaj hnub nyoog tsawg xyoo lawm, tab sis kuv yeej nco tau meej meej hais tias kuv yeej mus tau tau kev nrog kuv niam thiab kuv txiv nkawd mus faus faus tej yeeb taus lawm thiab yus kuj ev tau ib lub taub thiab ib lub dib los tsev lawm. Ces tej zaum hnub nyoog yeej li 10 xyoo nyov nyov ntawd lawm thiab. Tab sis txheej ntawd peb cov me ntxhais nyob toj siab ces cob cob pob tas zog, 10 xyoo ces tseem mob mob li me me quam xwb. Thaum no ces kuv txiv peb txawm sib sab laj txoj kev yuav khiav los mus Thaib lauj, kuv niam tais lawv yog cov yuav khiav los mus ces lawv txawm los yaum peb. Thaum xub kuv txiv peb twb tsis kam mus, tab sis niam tais lawv los quaj quaj thiab hais rau kuv niam tias yog kuv niam tsis mus ces niam tais lawv mus ces zaum no yog hla rau sab Thaib lawm ces ntshe yuav tsis muaj hnub sib pom lawm. Hais lo lus ncaj ncaj hais tias yog hais tias niam tais lawv tuag tas los ntshe kuv niam yeej tsis pom. Es kom mus neeg twb mus ris rwm thiab mus rau lub teb chaws vam meej, tej zaum yeej tsis ua li cas. Ces kuv txiv peb thiaj li npaj yuav nrog kuv niam tais lawv khiav nawb. Cov kwv tij lawv kuj paub hais tias kuv txiv peb yuav khiav, kuj muaj ob peb tug tuaj cheem cheem kuv txiv thiab. Tab sis ua tsis tau li cas ces peb txawm npaj yuav mus. Ua cas nyob rau hmo ntawd txawm pom peb dab laug thiab niam dab laug nkawd los saib peb los nrog peb pw, ces peb cov me nyuam peb twb tsis paub. Ces kuv niam lawv txawm muab peb ntxias pw ntxov ntxov tias kom peb pw ntxov ntxov es tag kis peb yuav mus teb. Ces peb sawv daws txawm pw. Hmo ntawd mas kuv yeej mloog tau tias kuv niam thiab kuv txiv lawv yeej nyob ib hmos tsis tau pw li. Tag kis ntxov ntxov xwb ces kuv niam lawv twb muab peb tsa sawv los mus. Peb los mus los mus ua cas kaj ntug, kuv saib no peb los mus dhau peb daim teb lawm. Los mus ib pliag tav tshais ces ib pliag mam li los ntsib kuv niam tais lawv, lawv nkaum nyob rau hauv ib kis tsua. Thaum no ces kuv mam li paub hais tias ntawm no tsis yog peb mus teb lawm, tej zaum yog peb khiav mus Thaib raws li yav tas dhau los kuv niam lawv tham tham lawm ntag lauj. Ces peb txawm khiav los mus hla rau dej Nab Qhoom na. Lub sij hawm no kuv mloog tau tias peb khiav los mus mas ntev tshaj plaws, ntshai ntshai Nyab Laj tos kev thiab los mus mas pliab li pliab. Kuv txiv lawv mas yeej tsis pub peb qw tsis pub peb quaj, mus kev los mus ntsiag to xwb. Peb tus me ab uas kuv niam nkawd ev ces muaj tso quaj taug. Tus me ab hnub nyoog nyuam qhuav 6 lub hlis xwb tsis tau paub dab tsi ces kuv niam nkawd yeej ua ib co kua yeeb muab rau haus. Haus ces nws qaug qaug yeeb tas zog ces nws tsaug zog lawm nws tsis quaj. Tus twg hnov los ces muab mis rau noj tag yog rov qab quaj ces rov qab muab kua yeeb rau haus li no xwb. Peb los ntshe yuav yog ob lub hlis nkaus na raws li kuv nco ntev tas zog li. Tsis paub kev thiab los mus yuam yuam kev rau ub rau no. Peb twb los mus yuav mov noj hauv zej hauv zos thov los yuav txhuv noj raws cov neeg zej zog uas nyob raws kev ntawd peb zaug nkaus ces peb mam li los tshwm rau tus dej Nab Qhoom na. Yog muab saib li txheej niam no mas thaum ntawd peb hla los mus, mas ntshe peb yuav hla los mus rau sab Paj Xas ntawd lawm. Vim rau qhov tias thaum ntawd peb los mus hla tsis ntsib tus dej Nab Nkeeg, yeej ntsib tus niam dej loj thiab tab sis kuv txiv lawv qhia tias tus dej ntawd tsis yog dej Nab Nkeeg, xyov yog tus dej dab tsi no xwb kuv cim tsis tau lub npe zoo lawm. Ces peb txawm los mus txog rau ntawm tus Nab Qhoom, peb los nyob rau ntawd plaub hnub nkaus. Ces thaum no peb dab laug thiab kuv txiv lawv thiab yawm txiv lawv txawm sib sab laj daws hais tias yuav hla mus rau sab tid tab sis tsis paub Hmoob los tos ces peb mus txiav xyoob los ua phuaj xwb thiab txiav kav tsawb los caij hla xwb. Tab sis nyob rau cheeb tsam ntawd ces tsis muaj kav tsawb li lauj. Ces hnub ntawd twb yuav tsaus ntuj lawm, kuv txiv thiab peb dab laug nkawd txawm mus txiav tsuag tsuag tau ib pob xyoob coj los ua tau ib lub phuaj loj tsawv ntev tsawv ntawd. Nkawd los txog ces peb yawm txiv nug hais tias ua cas txiav tsawg ua luaj, ib lub phuaj xwb tsis txaus caij no ces kuv txiv thiab peb dab laug nkawd txawm hais tias yog ntshai nplog liab pom thiab txiav xyoob nrov nrov cas lawv paub ces txiav tau me ntsis me ntsis li ntawd xwb es ua ib lub phuaj tso niam tais thiab yawm txiv thiab dab laug nrog rau kuv niam lawv mus lub phuaj ntawd mus. Ho kuv txiv ces kuv txiv twb muaj ib lub plab zais, ces cia kuv txiv mam li muab peb cov me nyuam khi rau lub plab zais ntawd es peb mam li sib dai rau lub plab zais xwb. Tiag tiag ces yeej yuav kom kuv niam nrog peb dai lub plab zais ntawd xwb tab sis mas lub plab zais ntawd no ces yuav tau ploj ib yav dej, yus muab yus sab tes coj los tuav lub plab zais kom yus ua tau pa ntsej muag txhob ploj rau hauv xwb. Ces kuv niam ev peb tus me ab mos no ces ho tsis zoo ua li ntawd ces thiaj li nrog lawv caij saum phuaj. Ces thaum no peb twb tos tsaus ntuj ntais ib chim lawm, hmo no los ntuj kuj los nag xuj xuav thiab. Ces peb txawm nqis zoj rau hauv hav dej lauj, kuv niam lawv txawm nce zoj rau saum phuaj thiab lawv txawm ntab yees ua ntej lawm ntag. Kuv txiv thiaj li muab kiag tau ib txoj hlua, cov hlua ntawd yog cov hlua nyias, coj los khi tsuag tsuag peb cov me nyuam duav. Ces peb txawm nqis zoj rau hauv hav dej, kuv hnov tau tias dej tab tom txij nkaus li qhov tsos ntag, peb twb kws mus deb tsawv lawm. Ua cas ntsia kuv niam lawv lub phuaj ntab yees ntab yees ntab yees ti nkaus puag tom plawv tab sis mas dej ceev ceev ces dej twb muab ntaus tshoob rau puag nram ub. Ua cas tam sim ntawd ces txawm hnov nrov tooj ib teg npaum nkaus li nplaum tawg puag tom plawv dej tuaj mus xwb. Thooj txhij lub suab nrov ntawd xwb ces hnov suab phom nrov cuag li cas ti ti tag tag tuaj mus rau puag tom plawv dej ho teeb ces laim pes tsia, hnov nkoj cav ces caij nrov vwv tuaj mus xwb lauj. Thaum no kuv txiv thiaj li rov qab zuag zog peb los kiag rau tim nqhuab thiab tias me ntxhais thiab me tub tsuag tsuag tsis tau lawm, tav no ntshe koj niam lawv raug tua lawm lauj, peb cia li khiav tam sim no. Ces kuv txiv thiaj li coj peb khiav nce los kiag rau saum ntug no ces kuv txiv muab riam hla tsuag tsuag peb cov hlua ces kuv txiv thiaj li coj peb chib li kaws nce hlo los rau puag pem toj pem no ces kuv txiv txawm coj peb los nkaum ntawm ib kis hauv paus ntoo vaj khaum ib nyuag nreej ntawd ces peb txawm los nraim ntawd ib pliag ntev loo ces kuv txiv txawm hais rau peb tias kom peb nyob twj ywm ntawd es kuv txiv rov qab mus saib seb kuv niam lawv zoo li cas lawm. Ces peb txawm nkaum ntawd tos ntuj los nag xuj xuav peb los kwm dej li ntawd thiab peb ntuj dej tag tib co tshee tshee tshaib los tshaib plab, mov los tsis tau noj, los nyob ntawd ces yeej tsis kam rauv taws li. Ces kuv txiv rov qab mus lauj, peb tos tos kuv txiv ib hmos kaj ntug txoog nkaus peb yeej tsis tuaj ib tug dab ntub li. Twb pom kev dawb vog lawm ces kuv txiv mam maub zig zuag rov qab los tshwm plaws rau ntawm peb tib tug npliag nab daws. Kuv txiv los txog xwb ces kuv txiv quaj hnyav zaws hais tias me ntxawg, peb rov qab os mog, koj niam lawv ces ntshe tuag tas li lawm. Tsis pom koj niam lawv li lawm, dej tu ywj yees xwb tab sis ntseeg tau lawm tias lawv hla tsis dhau rau sab tid. Es peb rov qab lauj. Thaum no peb tib co tshaib tshaib plab peb twb tsis txawj ua mov noj. Ntuj los los nag thiab ces kuv txiv mam coj peb los ib qho nyuag deb tsawv rau tom no, peb mam los nkaum ib lub qab zeb ces kuv txiv mam li los rauv taws ua tau ib qho mov rau peb noj ib leeg nyuag thooj. Peb mam li los rov qab los mus puag tom peb lub qub zog, thaum no mas tu siab tshaj plaws. Tu los tu siab, ntshai los ntshai, ua cas ib ntsais muag xwb es yuav zoo li no lawm lauj, nco kuv niam tshaj plaws. Thaum peb rov qab los no ces kuv mloog tau tias peb rov qab los tsis ntev xwb kuj rov qab los tshwm rau peb lub zos. Peb rov qab los nyob peb lub qub tsev, kuv txiv ces quaj quaj tas zog thuv thuv rau qab tsev qaum tsev, nroo yuj lawm tias, Me koj niam, me ab naib, ua cas kuv yuav tsis txim txiaj li, yuav coj neb mus tuag xwb. Cov kwv tij kuj cem cem kuv txiv hais tias, Nev nev nev, thaum ntawd twb tias kom txhob mus txhob mus. Peb cheem nej pes tsawg los nej ntse ntse, nej tsis nyob, nej yuav nrog nej niam tais yawm txiv mus xwb, seb zaum no zoo li no yuav ua li cas. Kuv txiv quaj quaj tas zog, kuv txiv thiaj li hais tias tsis paub hais tias yuav zoo li no, yog paub hais tias zoo li no ces yeej tsis mus. Tab sis cov kwv tij lawv kuj hlub hlub kawg thiab lawv cem cem tag, lawv kuj hlub, lawv kuj muab tau ib tug npua tuaj kuv txiv nkawd plig thiab. Lawv kuj muab peb tej lauj kaub tais diav, tej me txhia laj txhia xwm, tej me qaib me npua rov qab tuaj cob rau peb. Thaum peb yuav mus mas peb muab faib rau neeg zej zog tag, faib rau kwv tij neej tsa tag. Peb los txog ces lawv paub hais tias peb tsis mus, peb rov qab los lawm ces lawv thiaj li rov qab nqa tuaj faib rau peb. Lub caij nyoog no yog lub caij uas peb tab tom lam lam nplej, es nplej txij nkaus chaw ncau ntawd ntag, yog xya yim hli ntuj ntawd. Peb mus tau ob lub hlis nkaus, rov qab los ntshe ib lub hlis ntau thiab, ntshe tau peb lub hlis ntau nkaus ces peb cov nplej twb txij nkaus duav ho fab fab tas zog lawm. Kuv txiv mam li rov qab coj peb mus dob peb daim teb nplej ntawd, ces peb cia li ua ib siab rov qab los nyob lawm xwb nawb. Thaum no mas kuv tsis paub hais tias cov nus lawv es lawv yog me nyuam tub lawv zoo li cas. Tab sis nyob li ntawm kuv ntiag tug ces yus yog ib tug me nyuam ntxhais, yeej hais ncaj tias yus yeej swm yus niam dua yus txiv. Kuv nco nco kuv niam tas zog, tsis pom qab yuav ua li cas, mob plab diam hau los tsis pom qab yuav mus nroo rau leej twg. Yus txiv yog ib tug txiv neej thiab yus txiv tsav tsav hwj chim ces yus twb tsis muaj peev xwm yuav mus nroo, yuav mus ua nyuj ua tsia rau yus txiv. Muaj tej zaug yus mob mob taub hau, yus ua tsis tau lawm ces yus thiaj qhia yus cov nus, yus cov nus mus qhia yus txiv. Mas kuv yeej pom kuv txiv txhawj txhawj peb sawv daws tas zog. Thaum peb muaj mob kuv txiv yeej nrhiav tshuaj fab pes fo rau peb thiab kuv txiv mas nyuaj siab tshaj plaws. Kuv ntsia ntsia kuv txiv xwb ces kuv cia li tig hlub kuv txiv. Kuv muaj mob yog tias muaj me xwb ces kuv yeej tsis tau luag qhia rau leej twg li lawm. Vim thaum kuv pom kuv txiv, kuv txiv paub hais tias peb muaj mob no mas kuv txiv nyuaj siab tas zog. Ces yus tsis xav pom kom yus txiv nyuaj siab, yog tias tsis mob loj loj ces yus yeej tsis qhia lawm. Thaum no ces peb los nyob tau ib tog xyoo tom qab xwb, kuv txiv kuj mus yuav tau ib tug niam yau los thiab. Thaum kuv txiv mus yuav tau tus niam yau no los ces tus niam yau no los nws kuj yog ib tug hluas nkauj xwb, tsis tau mus ua neej dua tab sis yog ib tug nkauj laug lawm. Nws kuj los nrog peb nyob tau ob lub xyoos tab sis tsis muaj me nyuam li lauj. Ces kuv txiv thiab nkawd zoo nkaus li ua neej kuj tsis tshua sib haum, ces nkawd txawm rov qab sib nrauj nyias mus nyias lawm. Lub sij hawm no mas peb txom txom nyem tas zog, peb hlub cuab yim nyeej ces tsuas yog muaj lauj kaub tais diav thiab muaj kiag cov mov noj xwb. Ces kuv tus tij laug tus nus hlob uas hlob kiag kuv ntawd nws kuj mus tham tau ib tug hluas nkauj koom zej koom zos. Nkawd sib sib hlub tas zog, nkawd sib tham los tau ob lub xyoos. Tab sis niam tais yawm txiv tsis pom zoo, tsis pub nkawd sib yuav, niam tais thiab yawm txiv cem cem kuv tus nus tas zog tias peb txom txom nyem, lawv tsis pub yuav peb, peb twb tsis muaj niam lawm. Kuv tus tij laug yuav tau nyab los xyov puas muaj neeg leej twg ntas, ces lawv thiaj li muab lawv tus ntxhais ntawd mus yuav txiv lawm. Ces kuv tus tij laug tu tu siab tas zog, xyoo tom qab kiag xwb, kuv tus tij laug thiaj li hais rau kuv txiv hais tias xyoo no ces nws yuav mus ua teb yeeb, mas nws yuav ua nws ib daig kom peb ua peb ib daig, es nws seb nws khaws puas yuav tau nyiaj thiab seb peb khaws puas yuav tau nyiaj pab nws me ntsis nws yuav yuav poj niam. Txom nyem dhau lawm ces lawv muab yus cem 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 mob ti txha nkaus lawm ces txiav txim siab hlo ntag. Mas yav tas dhau los peb yeej ua ua teb yeeb thiab, tab sis ua me ntsis me ntsis xwb ces txaus noj txaus haus xwb, twb tsis tau nyiaj los khaws cia li. Ces xyoo no kuv tus nus hlob no nws thiaj li mus luaj nws ib daig teb, nws nquag nquag tas zog. Nws mus pib kiag nws daim teb ntawd lawm ces nws yeej mus pw tom teb xwb, yeej tsis los tsev, nws luaj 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 tag nrho xwb. Ces nws los so kiag li ib lub hlis xwb ces rov qab mus muab hlawv tag nrho. Ces nws twb mus them, nws twb mus cog me txhia laj txhia xwm rau tag, me tseb me noob yeeb rau tag. Ces nws yeej mus pw tom nws daim teb xwb, nws mus zov nws daim teb tu zoo zoo tas zog. Nws coj tau ib pab qaib coj mus tu thiab ib xyoos. Xyoo no ces peb ua peb li teb thiab peb yeej tsis tshua khoom mus pab kuv tus tij laug. Peb kuj mus pab zaum puav zaum puav thiab, tab sis tsuas yog zaum puav xwb, tsis tshua khoom pes tsawg. Vim peb yuav ua teb mov noj thiab ua teb yeeb thiab teb xwb fab tib si. Ces tom tsev los kuj tseem muaj qaib npua thiab, ces ho yuav tau los pub thiab lauj. Ces thiaj li tsis tshua khoom mus pab kuv tus tij laug, ces xyoo no kuv tus tij laug thiaj li sau nws cov yeeb tag coj los muag, ces tau ob choj. Ob choj xwb tsis txaus yuav poj niam thiab, vim lub caij nyoog ntawd nyob rau peb sab teb chaws mas nqi poj niam yog plaub choj. Ces kuv txiv peb cov los kuj tsis tau ntau thiab, Peb tsuas tau ib choj xwb ces tab tom txaus coj los faib rau peb cov yau yuav khoom siv hauv vaj hauv tsev, yuav ntsev peb nua thiab yuav khaub ncaws hnav xwb. Ces xyoo no kuv tus tij laug kuj rov qab tos, nws yeej tsis mus tham hluas nkauj li lawm ntag. Nws rov qab tos tas tau lub caij ua teb yeeb ces nws rov qab mus ua nws daim teb yeeb dua, thiab nws kuj rov qab mus luaj ib qho ntxiv. Thaum no yus ntsia yus tus tij laug mas ntuj txaus hlub tshaj plaws, tib tug khaub khaub hlab tas zog, hnav khaub ncaws daig daj daig dub ces yeej muaj tseeb tiag. Nim no mas yus mam pom lawv ua movie hais tias tub ntsuag mas txom txom nyem hnav khaub ncaws ntuag ntuag no xwb, tab sis lub sij hawm ntawd mas peb yeej txom nyem tiag tiag. Kuv ntsia kuv tus tij laug lub ris ces ob lub pob tw yeej ntuag tag, nws muab cov khaub hlab dawb coj los xaws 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 ntxiv ntxiv rau xwb. Nws lub ris hauv caug twb ntuag tag los nws yeej tsis muab pov tseg thiab tsis yuav lub tshiab los hnav. Nws mus muab lawv tej me ntaub seev coj los ntxiv ntxiv rau ob lub hauv caug. Lub me taw ris ces twb tsis tu tu lawm ho ua ntshis yuav xwb los nws yeej tseem hnav. Kuv twb hais rau kuv tus tij laug tias, tij laug, koj twb ua tau yeeb ntau me ntsis nyiaj thiab, es txhob khuv khuv xim nyiaj muab me ntsis me ntsis los yuav khaub ncaws rau yus hnav tu yus tus kheej thiab. Koj saib koj seb, koj cov khaub ncaws ntuag tag npaum li ko lawm es twb tsis zoo hnav li lawm, es muab yuav tus puav ntaub coj los xaws khaub ncaws hnav thiab. Tab sis kuv tus nus hais rau kuv hais tias, me muam, lub neej no txom txom nyem, es yus xum ub xum yoo txom nyem li ib ob xyoos no xwb, yus rau rau siab peem kom yus muaj qhov los tiag taws es yus mam li peem kom yus lub neej muaj. Es ib ob xyoos no yus txhob siv luam thuam, txom nyem los ub xwb tsis ua li cas. Zoo dua qhov koj muab coj mus yuav ub yuav no tag koj tsis muaj nyiaj siv koj yuav txom nyem mus tag ib txhis. Es kav liam xwb li no ces tsis ua li cas mog. Yus hlub hlub yus tus nus ces yus kuj muab yus cov nyiaj coj mus yuav ntaub coj los xaws tau ces puav rau yus tus nus hnav thiab. Ces xyoo tom qab kuv tus nus kuj rov qab ua yeeb ib xyoos ces xyoo no nws daim teb yeeb kuj loj dua qub thiab zoo dua qub lawm ces xyoo no ces nws tau plaub choj kiag los ntxiv nws ob choj qub ces tau rau choj kiag lawm nawb. Ces thaum tau rau choj lawm tav tau lub caij 30, ces nws thiaj li mus tham hluas nkauj txawv zos ces nws txawm mus tham tau kuv tus nyab, kuv tus nyab lawv mas lawv lub zos nyob deb ntawm peb lub zos mus li 2 xuab moos kev thiab mus ko taw xwb. Kuv tus nyab lawv niam tais thiab yawm txiv los yog niam thiab txiv kuj yog neeg haus haus yeeb ib yam nkaus txom txom nyem thiab xwb. Ces kuv tus nus thiab tus nyab nkawd mus sib tham tau peb plaub hmo xwb nkawd sib nyiam lawm. Kuv tus nus kuj ntshai tias nyab tsam yuav zoo li qub es lawv tsis pom zoo yuav tsis tau sib yuav thiab ces nws thiaj li coj kiag kuv tus nyab los mus lawm. Tab sis niam tais thiab yawm txiv nyaum nyaum tas zog, xyov li tiag, yuav cov muaj nyiaj los hais tias lawv muaj muaj nyiaj lawv nyaum nyaum, lawv yuav noj loj loj npaum ub npaum no, yuav cov txom nyem los ua cas lawv yuav nkhaus luaj li thiab. Niam tais thiab yawm txiv ces lawv nim hais tias lawv muaj tib tug ntxhais xwb mas kuv tus nus niam twb muab zij kiag los lawm mas. Lawv yuav yuav nqi taub hau yog plaub choj, ho tsis ua tshoob li es kom cia li them nqi noj nqi haus yog rau choj, tag nrho yog 10 choj, roob tau ntaus tsis hle li no ntag. Ces ob thaum no kuv tus tij laug tsuas muaj nyiaj rau choj xwb lauj, tsis txaus 10 choj ces peb cov kwv tij sib sab laj ces peb thiaj tias, Ob, ua li ntawd mas ua tsis nyog nawb, tsis tau pom dua leej twg tsis noj tshoob es cia li sau li ntawd. Sau li ntawd mas tsuas yog tej ntxhais ntsuag es lawv muab muag yuav noj xwb mas thiaj li tsis ua tshoob es thiaj li muag li ntawd. Tab sis twb tseem muaj niam muaj txiv ces yuav tau mus ua tshoob raws kab li kev cai, nyiaj thiaj tsis tas ntau ntau thiab. Ces thiaj li mus sib teem sib teem sib hais sib hais, niam tais thiab yawm txiv mas nyaum tas zog. Lawv thiaj li yuav noj ib tug txiv las npua. Ces peb kuj mus ua kuv tus tij laug rooj tshoob, peb nyiaj kuj tsis txaus thiab, tseem tau qiv txais kwv tij ob choj los ntxiv thiaj li txaus. Xav tias niam tais thiab yawm txiv ua nyaum mus li ntawd ces ntshe lawv yuav phij cuam ub no ntau heev. Tab sis niam tais thiab yawm txiv ces phij cuam kiag ib lub nyuag phij xab uas tais ces khaub ncaws laus rau hauv, me khoom ub khoom no ces muab sau los mus lawm ces txaus rau ib txoj phuam qhwv khuam ntawm xub ntiag los mus xwb. Niam tais thiab yawm txiv phij cuam kiag tau ib daim pas fab kis thiab ces khaub ncaws laus kiag xwb, twb tsis muaj ib yam dab tsi txog li. Ces kuv tus nus nkawd los mus ua neej, kuv tus nyab ntshe yog lawv nyob rau tom lawv tsev neeg, ces lawv yeej tsis tshua ua liaj ua teb ua qav ua num thiab los cas, los txog ces kuv tus nyab yeej tsis ua qav ua num li. Ua tshais ua hmo tej ces muaj kuv lawm ces kuv yog tus hle xwb, mus liaj mus teb los kuv tus nus ib leeg mus xwb, tus nyab yeej tsis mus li. Muaj tej hnub kuj nrog mus thiab tab sis tsuas yog tej hnub xwb, feem ntau lawm ces nws nyob hauv tsev xwb. Nws hais tias nws qaug qaug tshav ntuj es nws mus ua tsis tau tej ntawd. Hnub twg mus teb los txog ces yeej mob xwb ces ua ua ces kuv tus nus thiab kuv txiv nkawd thiaj li tias kav liam kom nyab txhob mus lawm, mus los txog mob mob nyuaj nyuaj li ces kav liam puas chawj. Ces kuv tus nyab yeej tsis mus teb li, nkawd sib yuav los tau tsib lub hlis xwb ces kuv tus nyab kuj muaj kuv tus nus ib tug me nyuam thiab. Nyob los txwm cuaj lub hlis ces nkawd kuj yug tau ib tug me tub ntxim ntxim hlub tas zog. Los rau lub xyoo no ces tas lub caij noj peb caug ces kuv kuj nto nkauj kiag lawm thiab muaj hnub nyoog 13 14 xyoo ntawd lawm. Kuv kuj tham tau ib tug me nyuam hluas nraug nyob koom zej koom, wb kuj nyuam qhuav sib tham los tau tsib rau lub hli no, ces wb kuj sib sib hlub kawg li thiab. Tab sis thaum no lauj, muaj ib tug txiv tsev hnub nyoog twb 30 tawm xyoo lawm. Nws yeej muaj poj niam lawm na, tab sis nws tus poj niam tsis muaj me nyuam li ces nws txawm yuav tuaj nrhiav niam yau rau hauv peb lub zos no ntag. Xyoo no noj peb caug ces nws txawm tuaj nrhiav niam yau txog rau hauv no ces nws txawm tuaj pom kuv ces nws txawm nyiam nyiam kuv ntag, ces nws txawm los nrog kuv txiv lawv tham tias yuav yuav kuv. Kuv txiv lawv thiaj li tias yuav los yeej tau kawg tab sis seb peb puas sib nyiam xwb. Ces nws twb tuaj mus noog zej noog zos lawv hais tias kuv yog ib tug me nyuam ntsuag tsis muaj niam lawm nrog txiv nyob xwb. Yog yuav mas tej zaum yeej tau kawg vim tus txiv tsev no mas nws kuj yog ib tug neeg muaj nyiaj thiab. Ces los nyob los rau hmo ntawd nws kuj tuaj nrog kuv tham. Tus txiv tsev no tuaj nrog kuv tham tab sis kuv tus hluas nraug kuj tuaj thiab, ces kuv tus hluas nraug wb yeej tham wb xwb, wb tsis khoom hais lus rau nws li. Ces kaj ntug tag kis peb mus dhia qaib, kuv tus me nyuam hluas nraug no wb yeej ua ke nraim pov pob los nws kuj raws wb qab ncuj ncoom hais lus rau kuv tas li, tab sis kuv ntxub ntxub kuv tsis nyiam li. Ces kiag rau hmo tom qab xwb ces nws txawm coj kiag kwv tij tuaj zawj kuv lawm lauj, tuaj nqis tsev hais kuv. Tuaj hais ces kuv yeej hais tias kuv tsis yuav li, hais hais. Lawv tuaj hais ces lawv tso kiag rau plaub choj rau hauv rooj. Lawv los hais ces kuv txiv los hais kuv, ces kuv yeej hais rau kuv txiv hais tias txiv, kuv yeej muaj kuv hluas nraug zoo zoo lawm, kuv tsis kam yuav. Ces lawv hais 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 los txog ib tag hmo ces lawv thiaj li tso kiag ob choj nias ntxiv, hais tias kom niam thiab txiv yeej meem ntuas me tub me ntxhais los yuav lawv xwb, lawv yeej pom tsum ntshaw raug kuv lawm mas lawv yeej yuav kom tau xwb, xav tuaj tim ntsuab tim ze no ntag. Ces kwv tij lawv sawv daws yeej hais kuv txiv hais tias kom kuv txiv hais kuv. Nqi taub hau ces ib txwm lawv ua ua los tsuas yog plaub choj xwb, tab sis tam sim no twb yog rau choj kiag lawm, es kom kuv txiv kav tsij los hais kuv yuav xwb. Ces kuv txiv thiaj li los hais kuv hais tias me ntxhais, zaum no lawv tuaj nqis tsev hais li ntawd lawm es koj ua ib siab mus yuav lawv los pob. Kuv txiv los hais hais kuv ces kuv thiaj hais rau kuv txiv tias txiv, kuv twb tsis muaj niam lawm es kuv xav ua lub neej xaiv tus neeg uas kuv hlub. Lawv laus li laus hnub nyoog 30 tawm xyoo es kuv nyuam qhuav 10 tawm lub xyoo li no xwb, kuv yuav ua li cas mus nrog lawv ua neej? Twb tsis yog tug kav tug thiab tseem yog mus ua niam yau xwb. Kuv twb muaj kuv hluas nraug zoo zoo lawm, kuv yuav mus yuav kuv hluas nraug xwb, kuv tsis kam yuav. Ces zoo nkaus li kuv txiv kuj nkag siab kuv thiab, kuv txiv thiaj li tias nyob ntawm nej tej me nyuam xwb, nej lub neej ces nej hais li cas los nyob ntawm nej xwb, txiv yuav tsis yuam nej. Kuv thiaj hais rau kuv txiv tias txiv, lawv tej nyiaj ko koj txhob ntshaw, es kuv cog lus rau koj hais tias lub xyoo no noj peb caug tas kuv mam li rau rau siab mus nrog koj ua teb pab koj khwv nyiaj xyoo no kom tawm lwm xyoo, es kom koj tau me ntsis me ntsis nyiaj los khaws tseg kuv mam li mus yuav txiv os txiv. Ces kuv txiv kuj rov qab mus hais rau cov kwv tij ces thaum no lawv sib tham sib tham sib zawj sib zawj los yuav luag kaj ntug kiag, ces lawv thiaj li tso kiag ob choj nias rooj ntxiv ntag ua yim choj nkaus, thiab lawv thiaj li tias seb kuv txiv xav tau nyiaj npaum li twg ces kom hais los lawv tso xwb, li cas los lawv yuav yuav kom tau kuv xwb no ntag. Yog tias yim choj no kuv txiv los tsis kam thiab no ces kom kuv txiv tees tus nqi los lawv mam li muab kom txog xwb. Thaum no ces cov kwv tij ces cem kuv txiv tas zog tias tsis tau pom dua ib rooj tshoob es nqi taub hau yuav txog yim choj li no. Es yog tias kuv txiv tsis kam qua thiab tsis mloog li cov kwv tij hais ces lawv tsis pom qab yuav hais li cas lawm. Yim choj lawm ces qua xwb los as, lwm hnub txog yus xyov yus ua puas tau li no thiab. Tab sis kuv txiv hais rau lawv hais tias no yog tej me tub me nyuam lub neej, yus yog tus laus lawm, lwm hnub yus hlub tsis cuag lawv, yus yog tej me tub me nyuam yeem, yog lawv tsis yeem mus ua lub neej nyob ntxuag kua muag xwb ntshe kuv yuav qua tsis nyog. Ces lawv thiaj li muab kuv txiv cem cem tas zog. Ces cov kwv tij txawm muaj ob peb tug twb khiav mus tsev lawm, hais tias kuv txiv tsis mloog raws li kwv tij hais ces lawv tsis pom qab nrog kuv txiv hais lawm. Nyob ib hmo no los tsaug tsaug zog thiab lawv mus tsev lawm. Thaum no ces kuv txiv tsis pom qab ua cas lauj, nyuaj siab tas zog. Ces thaum no kuv tus nus thiab tus nyab thiaj li los hais rau kuv hais tias me muam, ua cas koj yuav ua dab tsi li ntawm koj? Li cas ntxov thiab lig los koj yeej yuav mus yuav txiv, es koj tus hluas nraug ntawd yeej pom hais tias neb sib tham los mas, tab sis xyov luag puas yuav hlub koj tug kav tug, xyov puas yuav kav ntev mus ua niam yau mas luag hlub tshaj kav tsij mus. Lawv muab nyiaj yim choj los nias rooj nkaus. Koj puas paub tias peb txom nyem npaum li no es yog tau yim choj ntawd los rau txiv ces twb kav txiv noj lawm ntev lawm. Es yus ib zaug me nyuam koj tsis hlub niam hlub txiv li los koj yuav mus yuav txiv es koj tsis xav ua ib yam dab tsi tseg rau lawv kom lawv tau noj tau haus li los? Kav tsij mloog raws li kuv tij hais, es kav tsij mus yuav txiv. Koj mus yuav txiv lawm, hauv luag luag nqa, qab hlua peb yeej tseem tuav, es koj yuav cia thim koj kom ua rau cov kwv tij no tu siab rau txiv peb tag. Koj saib seb tam sim no lig npaum li no kwv tij chim rau txiv tag. Lawv tias txiv yog ib tug neeg tawv ncauj dhau lawm, tsis yuav kwv tij hais ces kwv tij yuav tsis hais txiv ntxiv, muaj dab tsi hnov tom ntej kom txiv txhob mus hais kwv tij lawm. Txiv cia li los quaj ib leeg xwb tsis pom qab yuav hais li cas es koj yuav thim koj txoj me kev hlub koj tus me hluas nraug ntawd ua kom txiv lawv cov kwv tij sib tawg tas los? Kuv tus nus los hais hnyav ncawv rau kuv, kuv tus nyab los hais hnyav ncawv hais tias yus twb tsis zoo nkauj thiab es txhob muaj muaj plhus, ntxov thiab lig los yeej yuav ua nyab ces kav tsij mus. Cov neeg tuaj nqis tsis hais yus li no mas thiaj li hlub yus tiag thiaj li nyiam yus mus txog, lawv thiaj li yoog yus. Ces thaum no kuv thiaj li quaj quaj tas zog tsis pom qab yuav hais li cas. Kuv tias kuv tsis xav yuav lawv laus laus, kuv tus nus thiaj li hais tias nyob ntawm koj xwb, seb koj yuav xaiv koj txoj kev hlub yog koj xaiv txiv txoj kev zoo siab, es yus yog ib tug me nyuam lawm, seb yus puas xav kom tej laus zoo siab xwb. Yeej hais ncaj ncaj hais tias yog koj tsis mus yuav tus txiv no ces kuv yeej tsis tshua xav hais tias kuv muaj muam li lawm. Thaum no ua rau kuv tu tu siab tas zog, kuv xav zoj tias kuv niam, yog tias koj nyob ces ntshe koj twb tuaj kuv tog, koj twb tsis pub kuv mus yuav lawv lawm. Ua cas koj tsis nyob es lawv nim ntshaw ntshaw cov me nyiaj ntawd es nim muab kuv muag zoo li muag tsiaj, es nim thim kuv ua rau kuv txiv lawv cov kwv tij sib tawg tag. Kuv xav rau kuv txiv hais tias thim kuv xwb es yuav ua rau kuv txiv cov kwv tij muab kuv txiv tso tseg no ces kuv tu tu siab npaum li twg los kuv thiaj li lees lus rau kuv tus tij laug tias yog npaum li ntawd lawm ces yuav los yuav, es mus ua neej txawm kuv yuav ciaj thiab yuav tuag los kav xij lauj. Ces kuv tus nus thiaj li los lees lus rau kuv txiv hais tias kuv kam yuav lawm. Ces kuv tus nus mam li mus caum cov kwv tij tuaj, thaum no ces twb kaj ntug txoog kiag lawm. Cov kwv tij lawv mam li sawv daws rov qab tuaj hais, ces thiaj li muab kuv qua rau kuv tus txiv lawm nawb. Kuv nqis taub hau yog yim choj, muaj nqis noj nqis haus tib si. Tom qab peb noj tshoob tag ces kuv tus txiv thiaj li coj kuv mus rau puag tom nws lub tsev. Thaum los txog rau tom no, ces tus niam loj pom wb, niam loj npau taws vog, niam loj yuav muab wb ntaus hais tias koj txiv ua cas koj yuav siab phem ua luaj li. Kuv twb tseem ua niam loj nyob khov kho ntawm no koj mus yuav niam yau ua dab tsi? Tus niam loj mas cem tau tes nkig rau kuv hais tias koj qhov muag dig lawm los, koj pob ntseg lag lawm los? Koj tsis paub hais tias kuv twb tseem yog nws tus poj niam nyob khov kho rau ntawm no, tsis tau nrauj tsis tau tuag, ua cas koj tseem los ua nws tus niam yau thiab? Ces koj yuav mus ntshaw nyiaj tas npaum li ntawd, cas nej tsev neeg tsob noob koj yuav mus pluag yuav mus txom nyem ua luaj, es yuav muab koj los thim qhov nyuag nyiaj ntawd xwb, niag tsov tom khaum nceb khaum ncuav. Mas tus niam loj yeej cem kuv tsis so li, tab sis kuv ces ntshai ntshai tsis pom qab yuav ua li cas. Kuv tus txiv thiaj li hais tias koj tsum kiag na, koj tsis tim yuav hais, kuv yuav koj los txog tav no koj twb muaj tsis tau me nyuam rau kuv li, es kuv yuav tus poj niam no los yug me nyuam rau kuv xwb. Ces kuj muaj cov kwv tij ob peb leeg los cheem cheem thiab, thaum no kuv mam li paub hais tias qhov tseeb tiag nws tuaj yuav kuv, nws niam loj twb tsis tau paub. Thaum nws tuaj txog rau tom peb mas nws niam hais ruaj hais khov hais tias nws niam loj twb pom zoo lawm, es nkawd ob leeg twb yog ob tug sib tuav tswv yim kom nws tuaj yuav niam yau ntag. Tab sis thaum los txog ces ntuj, txaus li txaus ntshai. Hmo no los txog ces nws kuj tsis tau nrog kuv pw thiab, nws mus nrog niam loj pw, tab sis kuv yeej tsis xav li cas vim kuv yeej tsis tshua nyiam kuv tus txiv. Kuv tus txiv no thiab nws tus me poj niam tsev tab cuab ntawd qhov tseeb tiag nkawd yeej sib sib nyiam, nkawd yeej sib hlub kawg, tab sis tsuas tsis muaj me nyuam es nws thiaj li tuaj mus yuav kuv xwb. Ces thaum no kuv los nrog kuv tus txiv nkawd nyob tau ib lub xyoos xwb kuv muaj kiag me nyuam lawm lauj. Tab sis kuv tus txiv xyov cas nws tuaj zawj kuv npaum li ntawd los nws kuj tsis hlub kuv kom tim txha. Tawm rooj plaws ces nws yeej nrog nws tus niam loj thiab coj nws tus niam loj xwb, yus ces nws yeej tsis coj. Yus ces los yog kiag nkawd tus ntxhais qhev ntxhua nkawd tej khaub ncaws, nkawd daim liaj daim teb, yus yog ib leeg yog tus mus leg tag nrho xwb. Tu siab tshaj plaws, thaum lawv tuaj zawj yus mas lawv ua npaum ub npaum no ntuj liab teb ntsuab kom tau yus. Lawv paub hais tias yus yog me nyuam ntsuag, muaj nyiaj ntau ntau coj los quab yuam ces yeej tau yus xwb. Ces lawv ua npaum li ntawd, thaum los txog lawv yeej tsis hlub yus ib qho me me kom tsim nyog li. Thaum kuv yug kiag tau kuv tus me nyuam ces ua cas yog me nyuam ntxhais xwb. Thaum kuv tus txiv pom hais tias yog me nyuam ntxhais xwb, ces kuv ntsia nws txawm qaug zog kiag, hab yam yim huab tsis khe kuv tsis hlub kuv tshaj qhov qub. Ces thaum no ua li cas niam loj cia li muaj me nyuam lawm thiab lauj. Lub sij hawm kuv tab tom los nyob nruab hlis no, ces niam loj tab tom muaj me nyuam thiab tab tom qaug qaug qav. Ces kuv tus txiv yeej cia li los mus tu niam loj xwb, yus nyob nruab hlis yeej tsis tu yus li, yus nyob tib tug qias neeg ntsuav. Yus nyob nyob tau 10 tawm hnub es yus tau lawm, yus mam li sawv los mus ntxhua yus tej khaub ncaws, yus mam li sawv los mus nrhiav zaub nrhiav mov rau yus noj xwb, muab xav los txog mas tu siab tshaj plaws. Yog tias yus niam nyob ntshe tej no yus twb tsis tau ua ntuj, yus ke ua ke quaj tab sis yus xav twj ywm hais tias kav liam puas chawj, yus twb muaj ob sab tes ob sab taw thiab, yus mam ua yus, tus txiv no twb tsis yog tus yus nyiam nyiam. Lawv tsis hlub yus los kav liam puas chawj, tsis quav ntsej yus twb tsis xav tau lawv txoj kev hlub thiab. Ces hais ncaj kuv yeej tsis tshua khib kuv tus txiv pes tsawg. Tom qab uas kuv puv hli kiag xwb ces kuv thiaj li tau ev kuv tus me nyuam wb mus nyob rau puag nram teb mus zov qaib nyob rau nrad. Kuv tus me nyuam puv hli kiag xwb ces kuv coj mus nyob nrad zos qaib ua liaj ua teb, yeej tsis tau los rau pem tsev no li. Mov noj tas ces kuv tus txiv xa tuaj xwb. Nws tuaj los nws twb tsis khuv yuav nrog wb pw ib hmos. Thaum no wb tuaj nyob nyob ti nkaus rau thaum uas niam loj los so tus me nyuam ces wb yeej tsis tau los tsev dua ib zaug li nawb. Niam loj los so tus me nyuam, hnub ntawd kuv tseem nco tau kuv tab tom mus ua teb ces kuv tus txiv txawm tuaj ntes qaib mus tua rau niam loj noj. Vim niam loj los yug me nyuam lawm thiab niam loj los kuj yug tau ib tug me tub. Ces kuv tus txiv tuaj txog ces kuv txawm hais rau kuv tus txiv tias, Koj txiv, koj twb tuaj txog lawm ces koj tuaj zov kuv tus me ntxhais kuv mus ua teb ib hnub tso koj mam li mus tsev os yom. Ib yam li tias kuv tus me ntxhais muab ev ev los tas li li no ces nws pob tw ntse ntse nws quaj quaj tas zog nws twb tsis tshua kam ev lawm, es koj tuaj zov nws rau kuv mus ua teb ib hnub. Ces kuv tus txiv thiaj li cem kuv tias, Niag tsov tom poj niam dab tsi, koj puas paub hais tias tam sim no niam loj lub pem tsev tab tom yug me nyuam tseem tos kuv nqa cov qaib no mus noj xwb na, koj tseem yuav los laug kuv lub sij hawm thiab los? Niag kav tsaub ko, koj mam zov koj xwb, kuv yeej paub hais tias niag me nyuam ko yeej tsis yog kuv niag, yog koj niag hluas nraug uas thaum ntawd raws raws koj niag xwb. Kuv tus me nyuam ncav ncav tes los rau ntawm nws los nws muab ko taw feeb hlo xwb. Nws hais tias tsis yog nws tus xwb. Ces kuv thiaj li plhws ntses kuv tus me nyuam thiab tias, Me naib, txhob quaj txhob xav li cas mog, koj txiv lam hais li ntawd xwb, koj txiv hlub hlub koj kawg. Ces kuv tus txiv thiaj li tuaj noj tau ib pob tawb qaib nws ev mus tsev lawm. Ua ntej nws yuav mus nws thiaj hais rau kuv tias nyob nram teb saib qaib kom zoo zoo, thiab txhob tua tua qaib noj, lub caij no los niam loj tab tom nyob nruab hlis, niam loj thiaj li tau qaib noj nawb. Kuv tus txiv tseem hais li ntawd rau kuv nws mam li mus tsev lawm. Ntuj, sim neej no tu siab tiag tiag. Yus tuaj nyob es yus twb tsis khuv tias yuav tua ib tug qaib noj, yus nim xav hais tias yuav tua noj los kav liam tos yus mus tsev yus mam li ntes mus tsev es coj mus tua rau yus thiab yus tus txiv niam loj lawv sawv daws noj es thiaj li tsim nyog. Yus noj ib leeg xwb ces nyob tsam yus tus txiv thiab niam loj lawv xav li cas yus siab twb tsis khuv. Yus nyob nram teb ces yus lam xawb tej me kaus suab lauj vag, tej me ntsis nroj ntsis hmab noj tau li cas lam noj li ntawd, twb tsis khuv yuav tua qaib noj los ua cas lawv tuaj txog lawv tseem hais li ntawd rau yus thiab. Yeej tu tu siab tshaj plaws tab sis tsis pom qab yuav muab mus piav qhia rau leej twg vim yeej tsis paub leej twg li thiab. Thaum no ces wb nyob los ti nkaus rau thaum lub qab tsiab peb caug uas tab tom yuav lwm qaib. Tag kis xwb ces yuav hnub lwm qaib lawm ntag mas kuv tus txiv nkawd yeej tsis tau hais kuv tab sis kuv yeej paub ces hnub no kuv txawm ntes tau ob tug qaib thiab txawm ev kuv tus me nyuam los tsev, vam hais tias yuav coj kuv tus me nyuam los hu plig. Ces wb txawm los txog rau pem tsev no ntag. Thaum los txog rau pem tsev no ces kuv tus txiv nws kuj tsis nyob lawm, nws tseem mus haus cawv cuav zos lawm. Ces tshuav tus niam loj xwb, tus niam loj thiaj li tias, Ob niag tsov tom, neb los dab tsi? Leej twg kom neb los tsev? Ces kuv thiaj li hais rau niam loj hais tias, Twb yog hais tias txog peb caug lawm, kuv coj kuv tus me ntxhais wb los hu plig xwb. Niam loj thiaj tias, Ntuj, ob niag tsov tom pluag, zoo li neb ko xwb nim muaj plig hu na, hmo no twb tsis tau hu plig na, neb yuav maj los ua tus dab tsi? Los li no ces ntshe plig muab cov qaib nram cooj tom tas li os ntuj, cas tsis tau hauj lwm kiag li lauj. Sim neej no yus mus zov qaib ib xyoos no nyuam qhuav los tsev ib zaug no xwb. Es lawv tej me liaj me teb yog yus tus leg tag nrho, tej me qaib me npua nyob rau nram liaj nram teb yus yog tus saib xwb es lawv tseem hais li ntawd rau yus thiab. Tab sis kuj tsis pom qab yuav li cas ces yus kuj los tib tug nyuag mluas mlob los nkag rau hauv tsev lawm thiab. Ib chim peb twb noj hmo tag peb twb pw lawm ces kuv tus txiv mam li mus haus cawv los. Nws los txog ces niam loj mam li hais rau nws tias, Koj niag niam tub, hmo no twb tsis pw saib teb, twb tsis pw zov qaib los tuag rau tom txaj. Tag kis koj mus txog ces koj cov qaib nram teb ces raug plig muab tom tag. Tsis li ntawd los mus txog ces tub sab muab nyiag tav cooj du lug lawm xwb tiag. Yus tej niam yau yus tsis qhuab tsis qhia li os. Kuv tus txiv thiaj li npau taws vog, thiaj los nkag kiag rau hauv wb lub txaj, ces txawm los taws teeb kiag thiab los tsa kuv, los muab kuv daim pam yaws zoj thiab muab kuv ko taw luag zoj rau hauv qab txaj. Kuv tus txiv thiaj hais rau kuv hais tias, Niam yau, ua cas nej ob me niam tub ntawm neb ho tsis zov qaib neb yuav los ua tus dab tsi? Neb puas paub hais tias qaib nram teb coob li coob neb tsis zov los txog li no? Hmo no tub sab muab nyiag tas ces tag kis neb mus txog ces kuv muab neb tua kiag xwb ntag na. Kuv thiaj li tias, Koj txiv, kuv twb mus zov qaib ib xyoos no lawm, kuv twb tsis tau los tsev li es twb txog peb caug lawm, kuv coj kuv tus me ntxhais wb los hu plig xwb. Ces kuv tus txiv thiaj li cem cem hais tias wb nim muaj muaj plig qhov twg nrog luag tej hu, kom wb kav tsij maub hmo no mus xwb. Ces kuv tus txiv wb sib ceg sib ceg ces txawm ua rau kuv tus me ntxhais sawv. Kuv tus me ntxhais kuj txawm quaj quaj thiab, ces kuv thiaj li muab ncho ncho. Kuv tus txiv thiaj li cem rau kuv hais tias tag kis sawv ntxov kuv tsis tim yuav noj tshais kiag li, kom kuv cia li sawv, sawv ntxov ntxov ntawd rov qab mus saib qaib puag nram teb xwb. Ces hmo no kuv thiaj li puag kuv tus me ntxhais pw ib leeg, quaj kua muag ntws si. Kuv nco txog kuv niam tshaj plaws li os ntuj, xav txog puag thaum uas kuv niam tseem nyob, nco nco kuv niam. Kuv xav zoj hais tias yog niaj hnub niam no kuv niam tseem nyob, tej zaum kuv twb tsis tau los ua lub neej li no. Kuv xav zoj hais tias yog kuv mus tau kuv tus me nyuam hluas nraug ces ntshe txawm wb yuav tsis sib hlub los ntshe kuv twb yuav tsis raug tsim txom li no. Yus los nrog lawv nyob lawv yeej muaj nyiaj dua yus. Lawv lub neej yeej mus siab, lawv yeej yog neeg laus lawm, lawv meej mom siab li siab loj li loj, yus tsis muaj cuab kav yuav nthe luag ib suab. Yus ces zoo nkaus li tus me nyuam qaib, lawv zoo nkaus li tus dav, yus pliab li pliab xwb. Lawv hais yog los yus awm, tsis yog los yus awm, yog los yuav tsum tau ua, tsis yog los yuav tsum tau ua xwb. Yog tsis li ntawd ces koj yeej tsis tau ib lo lus zoo raug cem raug ntaus thiab raug coj mus hais rau neeg zej zog xwb. Tag kis tsis tau kaj ntug xwb ces kuv twb sawv ntxov los ua tau qhov mov ces kuv txawm ntim qhov mov thiab coj kuv tus me ntxhais wb txawm rov qab tuaj rau puag nram teb nram no. Wb twb tuaj yuav txog teb es mam li kaj ntug. Sim neej no kuv yeej xav hais tias yog yus muaj ntsuj muaj plig ces ntshe ntsuj plig twb mus lawm tag, yeej tsis nyob lawm. Tab sis ntshe yus niam tsis muaj ntsuj muaj plig, yus tu tu siab los ntshe plig niam tsis txawj tu siab es yus thiaj li tsis tuag, thiaj li tseem nyob txog tav no xwb os. Yus neej nyob ces yus niam hnov luag tej hais tias tus tod mas niam yog plig tu siab, plig tsis los niam hu plig, ua neeb kho tas li. Yus niam xav xav muaj ib zaug li ntawd tab sis ua cas yus cov niag plig no es niam tsis txawj nrog luag tej poob. Yus cov plig no niam tsis txawj nrog luag tej tu siab es ib sim neej yus tsis nrog luag tej hu plig ib zaug los yus yeej tsis muaj mob txog qhov tias yuav tau hu plig li. Thaum wb tuaj txog rau nram teb ces kuv thiaj li mus ntes tau tus poj qaib thiab khaws tau ob lub qe, lam coj los tua thiab coj los hu hu kuv tus me ntxhais wb plig rau hauv lub tsev teb xwb. Tab sis nco tau thaum kuv txiv lawv hu hu li cas ces yus lam qog qog hu hu tias me ntxhais, xyoo tshiab lawm es los vaj los tsev los mog. Kev hu kev quaj yus twb tsis muaj kuam, tsis muaj xyab, es yus lam sawv ntawm qhov rooj txiav tau ib nyuag ya xyoob hmab coj los phua ob ya, phua ob sab zoo nkaus li rab niag kuam coj los ntaus ntaus rau ntawd. Niam kev hu kev ntaus kev quaj, tu tu siab tas zog. Tus qaib hu plig hnub no wb tseem noj tsis tas thiab tsaus ntuj ces wb pw. Tag kis sawv ntxov ces tseem tshuav ib sab nyob rau pem lauj kaub ces tag kis sawv ntxov tab tom tom thawj, kuv tus txiv thiab niam loj nkawd tuaj ev qaib mus tua noj peb caug. Mas tiag tiag mas peb caug yeej tas rau nag hmo hnub uas kuv hu plig ntawd lawm tab sis xib xiab ob ces yuav muaj qhua tuaj ces lawv yuav ntes qaib coj mus tua noj rau pem tsev ces kuv tus txiv nkawd tuaj txog pom ib sab qaib nyob rau pem lauj kaub noj tsis tau tag ces kuv tus txiv txawm los cem kuv hais tias ua cas kuv tuag nyob rau nram teb xwb es kuv tseem nyiag muab kuv tus txiv nkawd cov qaib tua noj lawm thiab. Kuv tsis tsim txiaj tshaj plaws li, kuv twb tsis tsim nyog noj nkawd cov qaib. Ces kuv txawm hais kuv tus txiv hais tias kuv khwv khwv tuaj ib xyoos es kuv twb tsis tau tua dua ib tug noj, yuav noj los kuv nim xav tias tshuav niam loj neb kuv twb tsis khuv yuav tua. Es tav no txog peb caug lawm kuv lam muab ib tug tua coj los hu kuv tus me ntxhais wb plig xwb. Ces kuv tus txiv wb txawm sib liag ob peb lo ces kuv tus txiv thiaj li muab kuv ntaus. Kuv tus txiv muab kuv ntaus teb kuv nco tau ces pom hnub qub daj vog tos nco xwb ces kuv taub hau ti nkaus av nrov toob xa ua nws tshauv ces ya ntsuag qees ntawm ntug cub xwb. Kuv tus me nyuam ces quaj cuag li cas. Thaum no ces kuv ntiaj teb kis pes lees xwb. Tos kuv feeb meej los ces kuv tus txiv thiab niam loj nkawd twb ntes qaib mus tsev tag. Kuv tu siab tshaj plaws li os, tab sis tsis pom qab yuav ua li cas, tsis paub yuav mus piav qhia leej twg. Yus yog ntxhais ntsuag xwb, kuv mas ruam ruam tas zog twb tsis paub tias nais npab yog leej twg yuav pom qab mus piav qhia rau nais npab. Kuv los feeb meej kuv mam li los quaj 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 los plhws kuv tus me nyuam, kuv los hu hu kuv niam tias niam, koj nyob qhov twg os? Es koj los pov puag koj tus me ntxhais ntsuag wb, wb lub neej txom txom nyem, quaj quaj tas zog. Ces thaum no noj peb caug tag kuv thiaj li xav hais tias lub neej txom nyem mus no ces cia kuv rov qab mus cuag kuv txiv es mus hais seb kuv txiv puas kam pab kuv muab kuv tus txiv no nrauj. Kuv tus txiv mas yeej cem kuv hais tias kuv nyob dab tsi cas kuv yuav ruam ua luaj, kuv tus txiv yeej tsis hlub kuv. Kuv tus txiv yuav kuv los no tsis yog yuav los hlub, tsuas yog yuav los yug me nyuam xwb, tab sis kuv tseem mus deev luag nraug yug muaj ib nyuag me nyuam ntxhais ntawd thiab. Tus me nyuam ntawd yeej tsis yog kuv tus txiv tus. Tam sim no niam loj twb yug tus me nyuam ces kuv tus txiv yeej tsis yuav kuv lawm. Kuv tus txiv mas yeej cem tej lus no rau kuv xwb, tab sis kuv kuj tsis pom qab yuav coj mus piav qhia leej twg, tsis xav muab mus piav qhia rau kuv txiv lawv, nyob tsam lawv hnov ces lawv tu siab thiab, vim lawv twb cia cia siab rau kuv thiab. Tab sis thaum no kuv raug ntaus tas li ntawd thiab kuv tus txiv cem cem kuv ces kuv thiaj li txiav txim siab tias kuv yuav mus saib kuv txiv lawv. Ces kuv thiaj li los mus nram teb los mus lawm xwb nawb. Kuv ev kuv tus me nyuam thiab ev tau ob tug qaib tuaj mus saib kuv txiv lawv. Thaum no tuaj mus txog rau tom kuv txiv lawm ces kuv txiv lawv tsis nyob tag lawm, lawv txawm mus rau puag pem teb yeeb tag, tshuav kuv tus nyab rau hauv tsev xwb. Thaum no tuaj txog kuv tus nyab kuj hu kuv luag ntxhi tias tuaj los phauj. Kuv thiaj li nug hais tias kuv txiv lawv mus dab tsi tag lawm, lawv thiaj li qhia tias kuv txiv lawv mus pem teb yeeb mus pw lawm. Ces hmo no tuaj txog lig lawm thiab ces kuv thiaj li los pw rau hauv tsev. Tag kis kaj ntug kuv mam li cuab tib ntxov mus rau pem teb yeeb. Mus txog kuv txiv lawv twb tsis tau noj tshais, Mus txog ntua xwb kuv txiv hu kuv kiag xwb hais tias tuaj los me ntxhais. Ces kuv twb toov tsis tau kuv lub kua muag, kuv twb mus quaj dai lias rau kuv txiv thiab kuv pab nug lawm. Kuv txiv thiaj li hais rau kuv tias me ntxhais Ntsuag no cas nws ho yuav quaj luaj, muaj dab tsi qhia rau nws txiv. Ces kuv thiaj mam li piav ib puas tsav yam tag nrho rau kuv txiv hais tias lub neej nyuaj npaum li ntawd. Es txij ntua kuv mus tau kuv tus txiv ces kuv lub neej ntsib kev tsaus ntuj npaum li ntawd xwb es kuv txiv puas kam pab kuv, kuv tsis kam yuav lawm. Kuv txiv thiaj li hais rau kuv hais tias yog muaj npaum li ntawd ces cia kuv txiv mam li mus sab laj rau kwv tij mam li tso xov mus rau vauv lawv seb lawv hais li cas. Kuv thiaj hais rau kuv txiv tias txiv, kuv twb yuav luag tsis tuaj saib koj, tab sis vim kuv niam xav hais tias kuv twb tsis muaj niam lawm es tshuav koj, yog kuv txiv yog kuv niam lawm xwb. Es kuv thiaj li tuaj qhia koj seb koj puas pab kuv, yog tias koj tsis pab kuv, kuv rov qab mus ces kuv ib siab mus yuav tshuaj es muab kuv tus me ntxhais wb los kom wb tuag ib pawg av lawm xwb thiaj li tsis ntsib txoj kev nyuaj siab. Kuv txiv thiab kuv pab nus yau lawv thiaj li hais tias yuav xav dab tsi li ntawm koj uas txhob xav ruam ruam li ntawm ko, lub ntiaj teb no txawm lawv yuav tsis hlub los peb yog ib roj ib ntsha, rov qab los peb yeej tseem yuav hlub. Ces kuv txiv lawv thiaj li tso xov mus rau kuv tus txiv, ces kuv tus txiv lawv thiaj li tuaj, lawv thiaj li tias lawv tsis yuav kuv lawm. Yog tias lawv yuav ces lawv yeej tuaj raws lawm, es lawv yeej tsis yuav lawm lawv thiaj li tsis tuaj. Kuv txiv lawv thiaj li hais puag thaum ub thaum ub hais tias thaum lawv tuaj yuav es lawv nim zoj npaum ub npaum no ib hmos kaj ntug plaws. Tab sis kuv tus txiv lawv thiaj li tias thaum ntawd peb twb muab nyiaj yuav tag nrho nqi taub hau lawm, tej ko txhob hais txog, nrauj ces nrauj xwb, kuv tsuas yog yuav nej tus me ntxhais los yug me nyuam xwb, tam sim no kuv poj niam loj twb yug tau lawm. Sib hais sib hais ces lawv kuj xa kuv ib choj. Thaum no kuv rov qab los nrog kuv txiv thiab kuv tus nyab tus nus lawv nyob, ces kuv tus nyab thiab kuv wb tsis tshua sib haum vim tej me nyuam. Kuv tus nyab ces tawm rooj plaws muab kuv coj mus piav li ub li no, ces cem kuv hais tias kuv yog niag poj nrauj poj nkauj fa vij sub vij sw, coj vij xub vij npog los rau lawv. Kuv tus nus los kuj hais tsis tau ib los. Thaum no kuv thiaj li paub hais tias yus tej me nus ces thaum uas tsis tau muaj nyab, hais txog txoj kev hlub ces lawv yeej hlub yus tshaj plaws thiab txhawb yus kawg nkaus, muaj dab tsi los lawv yeej loj npab hluas pab yus. Tab sis thaum lawv muaj nyab lawm ces tsis ua li xav os, lawv tus poj niam twb yuav muab yus tua los lawv twb tsis pom, lawv tseem hais tias siab ntev ntev, nyab yeej zoo li xwb, es yus yog tus nkag siab ces yus yog tus uv xwb. Tu siab tshaj plaws cas yus tsis muaj ib tug viv ncaus nyob rau qhov twg es yuav mus tham qhia tias niam laus niam hluas, kuv lub lwj siab li no, zoo li no zoo li no, koj puas muaj ib lub tswv yim pab tau kuv? Es yus nim tsis muaj ib tug viv ncaus, muaj tib tug niam hluas thaum ntawd uas nrog kuv niam tuag ploj mus rau hauv hav dej lawm xwb. Nco nco kuv niam tas zog tsis pom qab yuav ua li cas ces kuv thiaj hais kuv txiv hais tias kuv yuav tawm tsev, nyob los tsis haum nyab ces nyias nyob nyias tsev thiaj li zoo ces kuv txiv lawv thiaj li pab ua tau ib lub tsev rau kuv nyob kuv. Niaj hnub nim no kuv tus me ntxhais twb txawj txawj sawv los ua tshais rau kuv noj lawm, tab sis kuv tseem tsis tau mus ua neej, tseem nyob ntawm no ua ib leeg niam rau kuv tus me ntxhais, tseem yog ib tug nkauj nrab. Yus xav mus ib lub neej tom ntej los yus ntshai ntshai tias nyab tsam luag tsis hlub yus tej me nyuam, ces yus tau txiv xwb yus tus me nyuam tsis tau txiv, ces kuj tsis qab siab yuav mus ua neej thiab. Es lub neej ces tu tu siab tas zog, muaj ntau tsav ntau yam tu siab thiab meem txom tshaj qhov ntawm no, tab sis tsis xav muab hais tawm los nyab tsam ho yuav khib khib rau ib tog ces tsis zoo mloog thiab. Es txoj kev lwj siab ces mob mob lwj dhi uv tsis tau phwj phwj yuav pais es lam muab me ntsuj me ntsis coj los piav ua dog ua dig qhov mob mob khib khib rau nej tau mloog xwb. Es txoj kev lwj siab ces twb piav tsis tag. Lub neej ua nkauj nrab, lub neej ua nkauj ntsuag, raug yuam mus yuav luag tej txiv, raug yuam mus ua niam yau li no, ces leej twg ntsib leej twg thiaj li paub os. Yog leej twg lub neej es tseem muaj tus txiv khov kho, lub neej mus tau tug kav tug zoo zoo ces nej yeej tias nyob nyuag ntawd xwb cas tsis uv. Tab sis yog leej twg ntsib yam kuv ntsib no ces tsis qhia los thiaj li nkag siab. Es thaum kawg no muaj lus ua tsaug ntau rau tus me nus uas piav kuv zaj dab neeg no thiab tus me muam no kuj hais li ntawd thiab. Es ua tsaug ntau nawb kuv ib tsoom me phooj ywg uas nej caum caum nrog kuv mloog los txog ntua lub sij hawm kawg nkaus ntawm no. Es zaj dab neeg ntawm no kuj yog ib zaj uas txaus tu siab kawg nkaus li thiab. Vam thiab cia siab hais tias peb yuav tau sib ntsib dua nyob rau lwm zaj, es mam li nyob zoo nej es ua tsaug ntau.